Amito apwo kombeddi ni Upland TV, Ladit Kasule an amoti pwoyo me bino ki be lwonga wek in inong ngec mapat pat. Ngec ma tin in ibino iye ni en aye ngec ma tye ka woto pi kacokke madit ma obibedo i Kampala. Kacokke wa li eni tye kacokke me niye pi kineno me Kitgum onyo Diocese me Kitgum. I dog ticca ma an acako i mwaka 2018 ma kiketa i kom, abedo ka wot me limo lwak pa Lubanga i kabedo mapatpat ducu. Ento i kine Korona obino ci oweko program ma mukene pe ocobbe. Man dong kombeddi piny tye ma okwe mot ma lok me gure ki i kabedo mapatpat tye ka wot anyim. Atamo ni adok cen i yub ma yang ayubo. I kin yub amito ni alim lwak pa Lubanga ma gitye Kampala. Jo ma tye Kampala, jo ma tye Entebbe, jo ma tye Jinja, jo ma tye Wakiso, kadi wa lwero but taun madongo ma gin tye orumo Kampala. Amito bene an awot alimgi pien wa yang ma an abino i opic dong bino cok dwe abic, mwaka abic peya an ao me limogi macalo lakwat. Dong man lwongo ma tin-ni tye lwongo me lwongo jo pa Lubanga ma gin tye i kineno me Kitgum nyo Diocese me Kitgum ma gin bedo i area me Kampala ki i district onyo towns ma an alwongogi-ni. Lim me eni pire tek, walwongo ni Diocese of Kitgum Fellowship Group ma mito warwatte kedgi. Gin myero obed bene ki ngec me acel, an acito ka pwonogi pien gin aye jo ma kombeddi gin konyowa i yo mapol apapat. Kine jo mukene tye ka cwalo kony me dongo kanica ma tye i area gangi, jo mukene tye ma ka peko opoto i lobowa kany gin tye ki kony kadi bed gin pe bedo nino ducu. Dano ber apwoya ci mito an aciti macalo latela acit apwogi dok bene acit ajolgi. Me aryo bene atittigi i tela ma atye iye i neno man me kit gum gi onge kit jami tye ka wot kwede. Me acel jami gire tye ka wot bene maber but ingeyo macalo dano oluto bene inongo ni challenges mogo tye ma eni mito ribbe pa wan ma watye gang kany ki gin jo ma gitye woko kwica. Man fellowship ma biribowa kacel ki yomcwiny kacel ki kuc. Pe eno bene keken, watamo ni myero wacit warib tam kit me neno ngo ma waromo tiyone jo ma gin Kampala kwica ki jo ma gin tye i diocese man me Kitgum weko wawoto kacel. Lobowa li eni mito ribbe, lobowa li eni mito bedo kacel, lobowa li eni mito lok kacel, lobowa li eni mito tic kacel wek niye kudong, wek bene lobowa kudong. Macalo an latela me cwiny, abicwalo bene lok me kwena maber botgi, lok pa Yecu Kricito. Gin bene gikwica, bimina bene lok me kwena mogo mabeco ki mukene macalo latela ka adwogo paco kany ka ma atye ka telo iye-ni, ci waribo tam kacel. Dong pi man, amito cwalo dong lwongo lumuku ni yub tye ka timme i Kampala ma obibedo i Saint Peter's Church of Uganda i Naguru ma Rev. James Luwum kacel ki tim ma tye kunnu gin tye ka telo wic kacel ki yub li eni-ni ma bileko ni i nino dwe 29, yub eni tye i nino dwe 29 dwe me apar mwaka 2003 bibedo i ceng cabit kikome ma yub bicakke ki lega madit cawa abiro me dyeceng cito kwede wa cawa abongwen me dyeceng nongo otum ki i ngeye enoni dok abirwatte ki dul mapapat ma nongo gin oyubo me neno ni kacokke ki yub eni ocobbe maber. Pud amedo lwongo ni i ceng cabit me nino dwe 29 dwe me apar mwaka 2003, jo ducu ma tye i area me Kampala ma nongo tye i Jinja, tye i Entebbe, tye i Wakiso, tye i Lwero ki taun mukene ma gin tamo bene ni gibed kunu. Atye bene ki gen ni. Jo mukene tye ma tiyo ka mabor ento i weekend gin bino bedo Kampala. Macalo jo me Diocese me Kitgum obin wek kacokke eni obed maber, an abipwono matek mada. Lubanga mito omeddiwu gum i nino enoni wabibedo ki pak, wabibedo ki lega, wabibedo ki yomcwiny, wabibedo ki kuc ki lok. Rwot me polo omeddiwu gum. Wabinen kunu i nino eni. Apwoyo.